Cześć, siemanko, witam na naszym kanale. Ja nazywam się Rafał i witam Was w nowym roku, w 2024. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się obiecaną sprawą. Obiecaliśmy Wam w grudniu, że jeżeli będziecie chcieli, no to nagramy gdzieś tam odcinek na temat nowej powłoki CarPro. A że odzew był bardzo duży, bardzo wyjątkowo się poczuliśmy i bardzo dziękujemy za tak duży odzew, więc to dzisiaj robimy. Nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Let's get started. W 2022 roku koreańska firma zaprezentowała światu swoją najnowszą powłokę, jaką jest CarPro D-Quartz, czyli technologia oparta o nanopył diamentowy. Ta powłoka przyjęła się naprawdę bardzo dobrze, jednak był tutaj jeden haczyk. Jest to powłoka, która była i w sumie jest do tej pory dostępna tylko i wyłącznie dla detailerów akredytowanych, którzy otrzymali specjalny certyfikat po przejściu konkretnego szkolenia w gdzieś tam centrach szkoleniowych CarPro. Po roku ciężkiej pracy i eksperymentowaniu CarPro wreszcie wypuściło powłokę, jaką jest D-Quartz Go, czyli jest to również powłoka oparta o pył nanodiamentowy, z tym, że jest taką młodszą siostrą tej powłoki D-Quartz i jest teraz dostępna dla konsumentów detalicznych, którzy po prostu nie mają studia, bądź mają, ale nie mają certyfikatu CarPro i chcieliby spróbować swoich sił z powłoką i z technologią D-Quartz. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to młodsza siostra, a nie siostra bliźniaczka, dlatego różnią się tutaj te powłoki między sobą. Oczywiście, ta powłoka akredytowana jest troszeczkę bardziej wymagająca w aplikacji. To po pierwsze. Po drugie, jest zwiększona twardość, jeżeli chodzi o skalę ołówkową, co powoduje, że te mniejsze zarysowania będą się pojawiały dużo rzadziej i dużo ciężej będzie je zrobić. Natomiast to też nie jest tak, że nie będzie się powłoka rysowała, no ale to jakby tutaj zostawimy na inny materiał. A D-Quartz Go to jest powłoka, która została stworzona w taki sposób, aby proces jej aplikacji wydłużyć maksymalnie po to, żeby ludzie, którzy na niej pracują, a są mniej doświadczeni, nie mają certyfikatu, nie zostali przeszkoleni, mogli sobie z nią na spokojnie poradzić. Co do jeszcze takich nowinek technicznych, no to trwałość to jest około 18 miesięcy. Wiadomo, CarPro pokazuje i mówi o swoich trwałościach troszeczkę w taki inny sposób, niż robią to inne marki. Oni mówią raczej o minimalnej tej barierce, a nie o tej granicy górnej, czyli tutaj jest minimum 18 miesięcy z doświadczenia. Jeżeli chodzi o inne powłoki, wiemy, że często to jest dużo więcej niż podaje sam producent. Co do innych technicznych nowinek i innych technicznych specyfikacji, tym zajmiemy się za chwilkę. Mamy tutaj karteczkę z instrukcją i będę się nią posiłkował. Z racji tego, że ranga filmu jest dzisiaj bardzo wysoka, bardzo zależy mi na tym, żeby ten film wyszedł jak najlepiej. Postaram się przedstawić Wam teraz specyfikację techniczną, natomiast będę się sugerował zawartą w opakowaniu instrukcji, ponieważ nie chcę popełnić żadnego błędu. Jeżeli chodzi o aplikację, no to raczej tutaj standard, czyli producent mówi o 10-5 kropelkach na aplikator, to jest mało istotne. Co jest istotne, no to czas flashingu, który tutaj producent podaje między 5 a 7 minutami w momencie, gdy mamy około 23 stopni Celsjusza, no tutaj jest troszeczkę chłodniej, więc wydłużymy sobie ten czas. Samochód może wyjechać i mieć kontakt z wodą dopiero po 12 godzinach, natomiast full cure time, czyli takie pełne utwardzenie, jest po 48 godzinach. Maksymalną twardość i odporność na różne czynniki powłoka dopiero otrzymuje po 7 dniach, no to jest standard, tutaj jakby nie ma niczego nowego. Co jeszcze istotne, no to producent mówi o tym, że można tę powłokę warstwować, natomiast jedna warstwa jest jak najbardziej ok. Jeżeli chcielibyśmy tę powłokę warstwować, no to trzeba odczekać minimum godzinę po tej pierwszej warstwie. Tak naprawdę tutaj jest jeszcze taka ciekawostka, nie wiedziałem o tym wcześniej. Powłoka ta może być aplikowana na wszystkie powierzchnie w naszym samochodzie poza szkłem, czyli szyb tutaj nie zabezpieczamy tą powłoką. Jeżeli chodzi o odporność na chemię, no to pH między 2 a 14, także tutaj ta skala jest naprawdę bardzo imponująca i bardzo ciekawa. Teraz nie będziemy przedłużać już z tymi tematami technicznymi. Zajmiemy się aplikacją najpierw na maskę testową, później na samochód, który stoi za nami. Fajnie, bo mamy tutaj maskę czarną, tutaj mamy samochód biały, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, jak się powłoka zachowuje na różnych kolorach. Zanim jednak będziemy aplikować, ja sobie tutaj kawałek oddzielę taśmą, przepoleruję. To jest maska testowa, ona jest dosyć mocno zajechana miejscami, natomiast nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ją odświeżyć, zaaplikować powłokę i pokazać Wam, jak fleszuje, jak się zachowuje i jak się dociera.
Dobra, tak jak widzieliście, ten obszar, który sobie oddzieliliśmy taśmą, mamy już wypolerowany. Teraz czas usunąć resztki pasty i odtusić powierzchnię. Do tego skorzystamy z Erasera od CarPro, co jest istotne przy tym procesie. To jak to zrobimy? Produkt dotrzemy, zostawiamy go sobie na 15 minut, 20, im dłużej, tym lepiej, natomiast minimum te 15 minut, żeby produkt sobie mógł odparować i dopiero później przechodzimy, żeby aplikować powłokę. Jak odtłuszczamy, jak to robimy, no to tutaj nie ma zbyt dużej filozofii, nie pryskamy nad lakierem, tak jak ja to robię. Wiadomo, maska testowa nie ma aż takiego znaczenia, natomiast jak będziecie kiedyś pracowali nad samochodem, to o tym pamiętajcie. Dobrze, minęło już kilkadziesiąt minut tak naprawdę, więc możemy sobie przejść do aplikacji tej powłoki. Ja naszą powierzchnię przedzieliłem sobie jeszcze raz z taśmą i tutaj zaaplikuję powłokę. Tutaj wstępnie nie, zobaczycie sobie różnicę i jak to fleszuje, żeby było troszeczkę bardziej widoczne. Wizualnie czy zobaczymy różnicę, nie wiem, nie liczyłbym na to aż tak, natomiast zobaczymy w praktyce. Głównie tutaj chodzi o to, żeby pokazać wam różnicę i jak powłoka się zachowuje zaraz po nałożeniu. Co zauważyłem już, aplikując tę powłokę wcześniej, to, że ona fleszuje naprawdę bardzo szybko. Natomiast to nie jest znak, że trzeba ją już docierać. Zresztą sami za chwilkę to zobaczycie. Ja teraz aplikuję sobie kilka kropel na aplikator i działam. Siemano, przepraszam, że przeszkadzam w oglądaniu tego filmiku, jednak wyszedł jeden fuck up, przez który muszę się teraz wytłumaczyć. Jak zobaczycie, na masce testowej aplikowałem ten produkt, mając kosteczkę do góry nogami. Wybaczcie mi, byłem niewyspany. Nie przeszkadzam dalej, miłego oglądania. Minęło już zamierzone przez nas 5 minut, tak naprawdę minęło już chyba około 7. Powłoka nie zasycha, widzę, że nie będzie problemu z dotarciem jej, taką też mam nadzieję, natomiast trzeba już przejść powoli do docierania. Jak to zrobimy? Mianowicie przygotowaliśmy sobie 2 mikrofibry, CarPro Terry Microfiber Towel i pierwszą będę zbierał nadmiar, a drugą już finalnie dopolerowywał powłokę. Jak widzieliście, ona mocno fleszuje, wydaje mi się, że udało nam się to gdzieś tam na kamerze zawrzeć. Nie przedłużam, docieram, chodźcie bliżej, zobaczcie jak to się dociera. Dobrze, tak jak widzieliście, aplikacja na masce przebiegła pomyślnie. Efekt przyciemnienia jest widoczny gołym okiem dużo bardziej niż w aparacie, przynajmniej takie mam wrażenie jeszcze przed postprodukcją. Dodatkowo pokazaliśmy wam efekt hydrofobowy tutaj na tym spoilerze, ponieważ wczoraj zdarzyło mi się tak, że zaaplikowałem sobie tę powłokę i ona już ponad 20 godzin tutaj jest i sobie dosychała, także nie ma problemu, żeby taki test wam pokazać. Teraz przejdę do aplikacji powłoki na resztę samochodu. Wypolerowaliśmy ten lakier średnim padem z pastą CarPro Essence. To tak po prostu taki disclaimer, żebyście wiedzieli. Nie przedłużam, jakby będę przechodził po prostu do aplikacji, ocenicie jak to wygląda, zobaczymy czy ten flashing będzie również widoczny. Podejrzewam, że nie, z racji jasnego białego koloru, natomiast takie też się zdarza powłokować, także zobaczcie jak to wygląda. Zaaplikowana powłoka potrzebuje jeszcze kilku minut, zanim ją dotrzemy, więc mamy teraz okienko, żeby wam troszeczkę opowiedzieć jeszcze o tym, co znajdziecie w zestawie tej powłoki, bo zapomnieliśmy o tym powiedzieć na samym wstępie. Poza standardową kosteczką i mikrofibrą typu suede, CarPro dorzuca jeden taki aplikatorek, my na to mówimy potocznie łapka. On świetnie się sprawdza do tego typu zadań. Niestety ja już go używałem przy poprzedniej aplikacji tej powłoki, a on jest jednorazowy. Tak naprawdę po tym jednym użyciu możecie go albo zostawić sobie na pamiątkę, albo wyrzucić, ewentualnie wykorzystać do jakichś innych zabiegów, tak jak my widzicie, on teraz jest tutaj czarny. Prawdopodobnie jakieś plastiki były tym traktowane. Nieważne, nieistotne. Natomiast jak sobie teraz być może usłyszycie, różnica w dźwięku
Jak drapię te dwie powierzchnie, no tutaj ta powłoka po prostu zaschnęła, jest twarda, moglibyśmy porysować ten lakier, nie o to chodzi. To już możemy sobie wyrzucić na śmietnik, my wracamy do pracy naszą kostką i Suede'em i za chwilkę docieramy tutaj tą ćwiartkę, która już powoli nam dosycha. Wracając jeszcze do metod aplikacji i tego, jak rozprowadzać ten produkt po lakierze, warto zaznaczyć, że mając tą łapkę, obojętnie czy to łapkę z Carpro, która była w zestawie, czy tak jak my dzisiaj Monster Shine'ową, możemy sobie aplikować ten produkt ruchami okrężnymi. Metoda aplikacji krzyżowa, czyli że lecimy góra, dół, później na boki, jest jak najbardziej ok, poprawna, chyba nawet taka jest zawarta w instrukcji. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zaaplikować sobie produkt na łapkę i rozprowadzać w sposób ruchami okrężnymi, tak jak ja to będę robił za chwilkę. Dobrze, czas więc przejść do podsumowania dzisiejszego odcinka. Tak jak widzieliście, proces aplikacji tej powłoki przebiegł naprawdę łatwo i chciałoby się powiedzieć, że przyjemnie, choć tak naprawdę każdy, kto aplikował powłokę ceramiczną w swoim życiu, ten wie, że napracować się troszeczkę trzeba, jednak ten produkt tego nie utrudnia i jest przyjemnie. Z ciekawostek, zaaplikowaliśmy sobie produkt również na te czarne wloty powietrza, które są na masce. One są plastikowe i tak jak producent napisał w instrukcji, nie zadziało się nic negatywnego, wręcz przeciwnie, te plastiki dostały takiego fajnego połysku, zrobiły się troszeczkę ciemniejsze, czarniejsze, ta czerń została taka podkreślona, jest bardziej wyrazista. Nie wiem jak z trwałością, inaczej. Carpro też ma powłokę Deluxe, która już jest powłoką do plastików, więc nie oczekujemy, że ta ją wygryzie, czy będzie się sprawowała lepiej. Natomiast w przypadku, kiedy byście najechali sobie na plastik przez przypadek, bo go nie zabezpieczyliście, albo chcecie po prostu go sobie zabezpieczyć tym D-Quartz & Go, no to nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to tak naprawdę wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o nowej powłoce Carpro. Pamiętajcie, że te produkty, których używaliśmy dzisiaj, możecie kupić w sklepie Mr. Cleaner. I jeszcze podziękowania dla firmy Trofeo za to, że użyczyli nam ten piękny biały samochodzik na dzisiejszy test. Wpadajcie do nich też na socjale, które umieścimy w opisie. To tyle, do następnego. Hej!